Dili International Festival Filme enserra atividade fó sai filme sira ne'ebé durante ne'e sira hala'o. Ao mesmo tempo, fó sai mós rezultadu kona-ba manán-na'in sira ne'ebé manán iha kompetisaun Dili International Festival Filme tinan 2024. Serimónia enserramentu no fó sai rezultadu ba kompetisaun filme ne'e realiza iha Galeria Memória Viva Farol Dili, sábadu, loron 12 fulan Outubru tinan ne'e. Diretora Dili International Festival Filme, Lena Lenzel hateten, sira fó sai rezultadu kona-ba filme ne'ebé mak timoroan sira kria, ne'ebé hetan selesaun direta husi ekipa júri profisionál iha Filmalker nian. Sira mak sei halo selesaun ba timoroan sira-nia produtu filme, tanba prodús filme la'ós fasil, ida-ne'e hanesan kriatividade ida ne'ebé mak ohin loron selebra iha Timor-Leste, liuhusi Dili International Film Festival DIFF tinan ne'e. Iha mós kritéria ba manán-na'in sira iha kompetisaun refere katak, DIFF hili manán-na'in sira tuir kategoria hanesan The Best Camera, Acting, Edit, Skenáriu, no mós The Best Film. Filme ne'ebé favoritu barak liu maka foin bele sai hanesan manán-na'in, no sira bolu ekipa júri ho ema 200 liu maka halo vota hodi hili sé nia filme mak di'ak no favoritu barak liu. Loron mós ne'e kona-ba prémiu ba kriadór filme, ba halo filme timoroan sira iha kategoria balu, no ha'u kontente tebes atu haree hamutuk ho júri sira seluk kona-ba kualidade filme ne'ebé kria, ne'ebé prodús husi timoroan, mak agora sai ba letu maka'as, agora mak kualidade aas tebes no kontente tebes mós haree sira kontente atu simu sira-nia award, sira-nia prémiu ba sira-nia servisu ne'ebé todan, tanba halo filme la'ós fasil, so ohin loron ita selebra kriatividade, no ita selebra mós motivasaun, no sin, afinál mak halo filme hasoru malu, sin. Ami iha kritériu balu, kritéria ida kona-ba kámera, kritéria ida kona-ba acting, kona-ba edit, kona-ba skenáriu ka script, no mós iha filme ida ne'ebé best film overall. Depois mós iha audience award. Audience award mak horisehik ami halo screening ba ema 250, na'in 250 mak mai atu vota ba sira-nia filme favoritu. So ne'e hanesan gostu, ne'e la'ós kona-ba kritéria profisionál. Maibé kona-ba kritéria profisionál sira, ami halibur ho júri husi rai balu, se la sala, husi Alemaña, ha'u rasik ha'u iha indústria filme komesa tinan 25 antes ha'u kleur ona iha indústria filme, halo buat barak, depois ne'e Rob Connolly, ne'e director Balibó nian, nia mós iha júri. Director ida husi Philippines, nia agora iha Cannes, ne'ebé mak film festival aas liu iha mundu. Ema sira husi komunikasaun, maibé mós ema timoroan sira, Luis Magno, ne'ebé estuda filme iha Koreia, agora nia hola parte iha DIFF nu'udar mentor, Francisca Maia, ne'ebé estuda filme iha US no Austrália, agora nia mós ne'e hola parte nu'udar DIFF hanesan júri. So ne'e ema profisionál sira ne'ebé fó sira-nia opiniaun haree oinsá ho tékniku, ho kámera. No, sin, ho Bulio bele dehan ne'e agora mak, agora ne'e edisaun daneen DIFF nian, no ita bele haree katak kualidade agora, ya, aas tebetebes no iha tinan ida-ne'e, ami mós iha, ami halo tiha ona exchange, Kluba Muda Film Festival iha Kupang. Espera katak ba futuru ne'e bele aumenta, ami mós iha filmmaker no mós programmer husi Climate Change Film Festival iha Bangkok. So, ne'e mós oportunidade ba kriadór filme timoroan atu hatudu sira-nia obra, sira-nia filme iha, iha film, iha kompetisaun ne'e, ami simu filme 13. Filme 13, durasaun másimu minutu 5. So, yeah, tinan ida-ne'e. Mas depois, ami mós halo sesaun treinamentu, workshop, ne'e halibur ema barak liu, ema na'in 200 mais ou menos iha workshop tanba ami iha mais ou menos loron hitu ualu treinamentu ho treinadór sira husi US, treinadór sira husi Austrália, Portugal. Depois, mas ne'e ema barak liu partisipa. Enkuantu husi grupu Global Production, Ade Xavier agradese tebes ba vitória ne'ebé mak sira hetan. Sira agradese tebes ba esforsu ne'ebé mak durante ne'e ekipa halo iha eventu DIFF nian. No sira okupa iha kategoria rua, mak hanesan The Best Actor no mós Audience Award. Sira-nia filme ko'alia liu kona-ba naroman iha butir ne'ebé mak ko'alia liu kona-ba família uma laran nian. Istória ida-ne'e. Vídeo ida-ne'e, ami husi grupu filmmaker Global nian. Ne'ebé ida-ne'e, ami agradese tebes ba esplikasaun vídeo ida-ne'e, ne'ebé maka ida-ne'e ami ba iha kategoria ida maka hanesan Best Actor, kategoria ida maka Audience Award. Ida-ne'e, agradese tanba sira hatudu rezultadu ne'e. To'o ita ba Best Audience ne'e, ami agradese tebes ba iha audiénsia sira ne'ebé maka horikalan akompaña ami-nia filme sira. Sira ne'ebé maka fó votus ba iha ami-nia filme ne'e. So, ohin loron rezultadu sai katak kebanyakan maioria maka audiénsia sira gosta liu maka Audience Award. Ida-ne'e filme ne'e, nia tema ne'e, atu dehan katak hanesan naroman iha botir. Oke, naroman iha botir ne'e. Ida-ne'e istória ne'e maka hanesan ama, família ki'ikoan ida. Bainhira iha família ne'e laran, ninia inan mate. Entaun, nia aman deskontroladu, bainhira nia inan mate, nia hanoin barak loos. Entaun, nia inklina aman ba iha droga, tanba atu ba, abandona hela nia oan feto ida. Entaun, iha ida-ne'e nia labele kontrola, no ninia oan ne'e maka esforsu durante ninia aman la'o sala ona dalan, esforsu hodi bele dada fali nia aman mai fali iha dalan. Entaun, ikus ninia oan susesu ne'e tanba bele hodi fali nia aman ba iha família ida ne'ebé, família ida ne'ebé maka hanesan antes ne'e, família ne'ebé maka moris. Ba iha futuru, ida-ne'e, wainhira ami hetan ona valór atau kompetisaun ida-ne'e, ida-ne'e la'ós signifika katak ami puas ona atau ami hakarak para. Maibé aprende ba ami sei la para, ami nafatin esforsu atu halo di'ak liután. Ida-ne'e mak ami hakarak iha futuru. Sira simu filme hamutuk 13 iha kompetisaun Dili International Festival nian, ho durasaun másimu minutu 5, sira mós halo treinamentu kona-ba produsaun filme nian no mós halo workshop. Partisipa iha serimónia enserramentu ne'e maka Prezidente da Repúblika, korpu diplomátiku sira ne'ebé hala'o knaar iha Timor-Leste, inklui grupu kriativu no doadores sira hotu. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.